Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hbông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah mơguah lơ 9 blan 8 thŭn 2022. Mơ̆ng anai kâo kiăng ră ruai hiư̆m pă tơlơi truh pơ anăp adih met wa ayŏng adơi. Tui anŭn met wa ayŏng adơi kiaŏ tui kâo hmâo đŏk new post tơm brơi ƀiădah tơlơi phrâo hiam. Amăng Twitter arăng hmâo čih ƀiădah quốc tế ñu hmâo čih. Jing abih bang lŏn čar ră anai tơlơi rŭng răng prŏng pơ anăp adih yua kơ tơlơi blah djŏp čar kwar laih anŭn tal klâo. Laih anŭn tơlơi huĭ hyưt kơ djŏp čar ră anai prŏng biă mă met wa ayŏng adơi. Laih anŭn kơ abih bang bruă ră anai ta hmâo ƀuh. Laih anŭn thŭn blan ƀiădah anŭn giăm luč. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi mơ̆ng anai kâo iâu pơthưr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh tơlơi truh pơ anăp adih či prŏng biă mă met wa ayŏng adơi. Hăng kiaŏ tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui ƀing anai International House tơm brơi hmâo čih. Laih anŭn brơi kơ abih bang phung djuai ania ƀiădah anŭn ñu mention nao pơ Ukraina. Laih anŭn tơlơi blah Ukraina dua ñu, Putin ƀiădah anŭn hmâo sui blan laih. Samơ̆ mơ̆ng anai ka abih met wa ayŏng adơi. Laih anŭn dơ̆ng, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn Trung Quốc ñu kơsung kiăng blah hĭ čar Đài Loan. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu ƀiădah anŭn dua ñu Mi ăt pơgră pơgră. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh laih anŭn akŏ ƀing pô phŭn prŏng bruă hơgŭm. Laih anŭn djŏp čar laih lăm čar kwar. Laih anŭn tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo, laih pơthi tơdruă. Laih anŭn kiăng pơblah tơdruă, yua kiăng djă akŏ. Laih hrup anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn hmâo dua klâo hrơi mơ̆ng anai ƀiădah anŭn gah Israel, gah čar Palestine ñu hmâo pơnah nao hạt nhân rocket ñu. Laih anŭn hmâo năm čô čơđai hmâo djai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn ta ƀuh hăng tơlơi anŭn ta rơngot biă mă. Laih anŭn tơlơi rŭng răng ơ met wa ayŏng adơi djŏp anih anŏk. Ră anai brơi ƀing ta prăp met pran jua kơ ƀing ta bruă ta nao pơ anăp. Laih anŭn brơi ta gir run, gir tun. Laih anŭn anăm lui ôh tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Djŏp anih anŏk abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng thâo hluh, kiăng thâo krăn, mă bruă sa ai sa pran sa jua. Pă anih anŏk ta nao, laih anŭn kiăng ta mă bruă pơ anăp anih anŏk adih. Laih tui anŭn mơ̆n abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai, hăng anŭn mơ̆n ta kiăng thâo krăn. Laih anŭn djơ̆ hơdră, laih mă bruă hiam klă, laih abih bang bruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Rơnŭk blah tal klâo ñu či giăm đĭ laih, samơ̆ hrup anŭn brơi ƀing ta krăp lăng. Laih prăp met pran jua kơ ƀing ta pơpă anih anŏk ta nao. Ta dŏ lăm kai tơngan kơ arăng, laih anŭn ta plai ƀiă tơdah ta taih mơ̆ng kai tơngan kơ arăng. Sa hrơi tơdơi ta či ƀuh laih mơnơ̆ng hơget tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Mơ̆ng anai, ƀiădah tơdah Ơi Adai iâu brơi ƀing ta, laih rơbat bĕ jơlan kâo kiăng, samơ̆ anăm ƀing ta hơngah ôh. Tơdah Ơi Adai laĭ pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, đaŏ bĕ kơ kâo, iâu laĭ kâo kơjăp bĕ hăng kâo yua kơ huĭ ƀing ih lĕ tơlơi plư. Ƀiădah huĭ ƀing ih lĕ amăng tơlơi ƀu kơjăp pran jua ƀu kĕ phĭ đih tai. Samơ̆ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ih pơmĭn, ƀiădah anŭn abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai, kiăng thâo krăn, laih anŭn đĭ anăp anăp adih hăng tơlơi anŭn ta kiăng thâo hluh abih bang bruă. Pơpă anih anŏk ta nao ta kiăng thâo sŭ kơnăl, laih anŭn thâo ruah mă jơlan ta rơbat kiăng djơ̆ tui tơlơi phiăn Ơi Adai ñu kiăng. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng abih bang bruă kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn ta thâo krăn, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Pă anih anŏk ta nao, laih pơpă anih anŏk ta dŏ, ta kiăng thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tui hăng ta ƀuh laih anŭn mơ̆ng anai, ƀiădah Irak, Iran kiăng tơgŭ mơ̆n tơlơi blah čar tal klâo ră anai. Ƀiădah Nga ñu ăt hmâo blah laih hăng Europe, laih anŭn Trung Quốc ñu ăt tŭ kơdŏng sung blah ti blah Mi, Mi hăng ñu kiăng sa. Laih ƀing Philippin wơ̆t hăng ƀing Việt Nam, laih anŭn ñu dŏ rŭng răng hrŏm hơbĭt wơ̆t hăng čar Kur ră anai. Samơ̆ bơ kơ ƀing ta ră anai, ƀing ta ƀu thâo hrơi, ƀing ta ƀu thâo nao tui anai tui adih. Samơ̆ ta kơnơ̆ng đaŏ kơ Ơi Adai rĭm met wa ayŏng adơi. Samơ̆ Yuan blah kơ ƀing ta hăng taih čom kơ ƀing ta. Ñu huĭ kơ ƀing ta thâo krăn, ñu huĭ kơ ƀing ta thâo rơđah, ñu huĭ kơ ƀing ta kiăng thâo hluh, laih hrup anŭn mơ̆n ñu pioh nanao kơ ƀing ta amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ta pioh nanao ta amăng tơlơi djai brŭ ơ met wa ayŏng adơi. Yua hơget ta ƀu kơtưn lĕ kĕ phĭ đih tai laih brơi kơjăp hăng anăn Ơi Adai. Samơ̆ ih ƀuh laih met wa ayŏng adơi tơlơi rŭng răng djăp djang anih anŏk lŏn čar. Laih lu tơlơi truh kơ tơl tơlơi djai. Laih anŭn kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta rơngiă tơlơi hơdip. Yua sa, hơduah tơlơi tơm tơ̆ tơm kơnar, yua dua, laih anŭn kiăng hmâo hăng tơlơi hơdip gai kơ ta pô, hơdip amăng tơlơi hơ̆k mơak. Samơ̆ amăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, ih ƀuh lŏn čar ră anai djŏp anih anŏk, laih anŭn Ơi Adai ñu hmâo čih pioh. Laih anŭn abih bang bruă ră anai hăng anăn Ơi Adai mơ̆n, laih anŭn tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ Laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, tơlơi blah lĕ či truh, tơlơi ƀu ak mơai angin rơngot, laih biă dah anŭn kling mat, laih anŭn nao djŏp anih anŏk, laih anŭn kiăng pơdjai mă tơlơi hơdip ană mơnuih. Samơ̆ ñu hmâo dua črăn met wa ayŏng adơi, črăn mơ̆ng yang sat ñu kiăng pơrăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, črăn mơ̆ng yang hiam ñu kiăng hơdip ƀing jing đaŏ. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, abih bang bruă kơ ƀing ta, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kơnang sĭt kơ Ơi Adai, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kiăng thâo krăn kơ Ơi Adai, abih bang bruă. Hăng tui anŭn mơ̆n, biă dah abih bang tơlơi hơdip kâo wơ̆t tơlơi hơdip ƀing ih ta dŏ lăm anih anŏk, anih hmua hla đang kơ ƀing ta, mơ̆ng đang pơ hmua, mơ̆ng hmua pơ đang, samơ̆ ta ƀu đŏk Twitter, ta ƀu đŏk Facebook, ta ƀu đŏk New Post, ta ƀu đŏk na CNN, BBC, biă dah anŭn abih bang bruă kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ta thâo hluh met wa ayŏng adơi. Biă dah đa, nao čar Mi, nao čar Prăng, nao čar Finland, biă dah nao pơ čar Thái Lan, na biă dah Cambodia. Laih anŭn lĕ, hăng hmâo tơlơi rơđah, lĕ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Yua dah đa ñu ƀu kiăng đŏk ôh, đa ñu kiăng mă bruă, čem sar, laih anŭn wơr hĭ kơnung djuai, phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, rơngiao mơ̆ng anŭn kâo kiăng ră ruai, hăng tơlơi blah, laih anŭn tal klâo ñu či tơbiă laih met wa ayŏng adơi. Abih bang ră anai, ih ƀuh djŏp čar arăng prăp mĭt, laih anŭn gơnam ƀơ̆ng huă, laih anŭn xăng, laih dêh phao kơtuang, laih djŏp anih anŏk. Samơ̆ hrơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah khua ƀing ñu glưh, sa hrơi tơdơi arăng či taih ană ƀing ñu. Ană ƀing ñu hlơi lĕ met wa ayŏng adơi, biă dah ih hmâo thâo krăn laih, wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang ƀing ih thâo krăn laih, ană ñu hlơi, amĭ ñu hlơi, laih anŭn djŏp čar, čar pă hơgŭm prŏng kơ tơlơi kơhnâo, mơ̆ng anai ñu glăk dŏ pơsua, dŏ pơsua akŏ, laih anŭn dŏ pơsua ku, laih anŭn kiăng ngă djă akŏ, yŏng akŏ, yŏng kai, laih anŭn kiăng arăng pơpŭ kơ ñu. Ơ met, ơ wa ayŏng adơi khăp pơpeng. Abih bang mơ̆ng anai ta brơi anăm rơbat ôh hăng jơlan, biă dah kơ sat ta kiăng, rơbat bĕ hăng jơlan Ơi Adai. Yua pô hră kơ Ơi Adai ñu čih pioh laih, čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih, tơlơi rŭng răng prŏng, lăm pư̆ čư̆ mơgơi laih anŭn tơlơi rŭng răng mač kơman. Ơ met wa ayŏng adơi ta mă ƀuh ră anai. Hiư̆m pă lĕ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Lu mơnuih lĕ huĭ, hăng tơlơi Yuan klin tŭ juă, laih anŭn taih čăm taih mang kơ ƀing ta. Biă dah anŭn yua hơget lĕ ta ƀu đuaĭ mơ̆ng anih anŏk anŭn lĕ, yua hơget lĕ ta dŏ kŏm, biă dah ƀơi anŭn lĕ, taih ta ta tŭ mơ̆n, arăng pơdjai ta ta tŭ mơ̆n, yua hơget pơ anih anŏk pơ pơkŏn ƀu hmâo tah hă. Yua hơget lĕ ƀing ta ƀu thâo rơbat, kai djai tơkŏ laih anŭn weh nao pơ, weh nao anai lĕ. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Laih tui anŭn tơdah ih thâo hluh bruă kâo tơpă brơi kơ ih ră anai. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih. Kĕ phĭ đĭ hơtai mơ̆n hă, biă dah anŭn dŏ tơdu ai, pă blai biă dah anŭn laih, ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Ih či dŏng mơ̆ng anet neo truh kơ tha ră anai. Ih ƀuh mơnơ̆ng hơget ih thâo krăn. Mơnơ̆ng hơget ih ƀu thâo krăn. Hiư̆m pă lĕ bruă kơ ƀing ta ngă lĕ mă lĕ met wa ayŏng adơi. Biă dah anŭn ta mă mơ̆ng tui hlŏm mơ̆n hă. Ta dŏ lăm tơlơi tŭ juă ƀing Yuan klin hă. Dah lĕ ta tơlơi hơdip kơ ta pô. Ơ met wa ayŏng adơi. Kâo ƀuh laih anŭn dŭm tơlơi ta ngă bruă, biă dah anŭn abih bang bruă ta ngă lĕ ka ƀu djơ̆ met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ta iâu laĭ tơdruă, laih anŭn kiăng kơjăp tui dơ̆ng, laih thâo kŭm ƀut, laih anŭn thâo ring tơdruă, laih mă bruă hiam klă, laih rơbat tui Ơi Adai ñu kiăng. Hăng tui anŭn tơlơi hiam klă kơ ƀing ta. Ră anai pơpă anih anŏk ta nao ta kơnang kơ Ơi Adai sĭt, laih anŭn iâu laĭ Ơi Adai, iâu laĭ tơdruă, laih anŭn khăp tơdruă, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Ih ƀuh laih, tơlơi rŭng răng ƀu djơ̆ ha wơ̆t hăng anai met wa ayŏng adơi. Ih dŏng mơ̆ng 2019 laih truh ră anai, ƀuh tơlơi rŭng răng prŏng, prŏng, prŏng. Laih anŭn jan hlim ñu phara tơlơi jan. Laih anŭn mač kơman, phara tơlơi mač kơman. Laih anŭn tơlơi rŭng răng ană mơnuih hmâo phara, phara sosel. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n, biă dah anŭn kiaŏ tui Twitter, biă dah anŭn ƀing anai mơ̆ čih, biă dah anŭn lăm pơ Ukraina adih ñu dŏ pơ gah čar Mi, ñu hmâo čih lĕ, biă dah anŭn tơlơi blah čar tal klâo ñu či tơbiă. Laih tơlơi blah čar tal klâo anai, ih ƀuh laih met wa ayŏng adơi. Laih dŏ pơ hơnua, djai pơ hơnua. Laih dŏ tơpŏng, djai tơpŏng. Laih dŏ amăng sang, djai amăng sang. Wơ̆t hăng laih dŏ pơ čư̆, djai pơ čư̆. Laih tơlơi blah anai, tơlơi blah prŏng. Ƀu hmâo tơlơi blah anet ôh met wa ayŏng adơi. Kơ abih bang bruă kơ ƀing ta. Čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih. Ñu ta či ƀuh laih kơ abih bang bruă pơ anăp adih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Wơ̆t tơlơi hơdip ih, wơ̆t tơlơi hơdip kâo. Ta ƀu thâo ôh tơlơi hơdip ta nao pơ anăp ta dŏ dŭm hrơi ta či ngă, dŭm hrơi ta či djai, samơ̆ truh tơlơi rơnŭk blah tal klâo. Jing kơ abih bang ƀing ta, jing hmâo tŭ tơlơi mơ̆ng tap sosel. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n, biă dah anŭn laih dŏ lăm kai tơngan kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu wai lăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, jing sa tơlơi hiam klă. Hăng tui anŭn mơ̆n tơdah ñu ƀu thâo khăp, ƀu thâo plih kơnuih, biă dah hrup anŭn ta rơngot biă mă. Yua tơlơi rơngot anŭn lĕ jing ñu tơlơi rơngot kơ ta pô, wơ̆t hăng rơngot kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua tơlơi mă bruă kơ ƀing ta, ƀu thâo khăp, thâo pap, laih ƀu thâo lir tơdruă, laih tui anŭn mơ̆n, biă dah bruă kơ ta ngă či tơnap. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp bĕ Ơi Adai kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn tơlơi truh pơ anăp adih či prŏng, či prŏng tui dơ̆ng. Laih anŭn brơi ƀing ta kơjăp kĕ phĭ đĭ hơtai, laih thâo lăng glaĭ tơdruă, laih mă bruă sa ai sa pran đĭ tui pơ anăp adih, laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Laih pơpă anih anŏ ta nao ta hơdơr kơ Ơi Adai, anăm lui Ơi Adai kơ ta pô, anăm lui bruă kơ ta pô, anăm lui tơlơi đaŏ kơ ta pô, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn dŭm tơlơi kâo ră ruai, kâo kiăng ră ruai pơdah brơi ƀing ta, tơlơi blah tal klâo lĕ ta či ƀuh, laih pơ anăp adih. Tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ta thâo hơdơr, bruă hơget pơ anăp adih ta či kiăng ƀuh, lĕ ta či ƀuh. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi bơni lu.